Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi nesɛa ciṭuḥ la nostalgie n tmurt. Donc, akkagi, iruḥ-iyi-d yiwen n usefru. Muqel, muqel aɛebbuḍ, muqel. Voilà. Tesɛam aɛebbuḍ akkagi di tmurt? Kuni yeččur d aksum, ccrab, lbirra, Ricard, lwiski, kulci yella daxel-agi, aksum waḥed surtout. Voilà. Mačči tesɛam akkagi? Ur tesɛim ara kunwi dinna. Ha? Tesɛam aɛebbuḍ am wagi? Muqel, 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 muqel. Dinna ḥaca tilawin i yesɛan aɛebbuḍ. Yerna d acu ččurent msakit, d agrud, d taqcict, d agrud, d taqcict, alamma wwḍen 14. Kuni xaṭi. Kuni dagi même irgazen sɛan aɛebbuḍ. Mais d acu yellan dagi? Mačči d taqcict, mačči d aqcic. Aksum uḥluf, lwiski, lbira, aksum ikerri, aksum uqelwac, amek i s-qqaren akken, les crevettes. Acu akken akk yellan tura? Ttuɣ-ten. Les crevettes, le saumon, les abats, kullec, kullec, ula d akamyun nečča-t, kullec nečča-t, aha. Tettwalim yeɛni tamurt irebḥen. Lameɛna, akken yebɣu yili nečča. Mais lmux-nneɣ ur yečči ara ziɣen. Justement, nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Wellah, deg wasmi d-kkreɣ d ameɣbun, amek ara d-iniɣ, d ameɣbun. Bu nniya, sɛiɣ nniya si zik. Nniya-agi dɣa tcebbeḥ-itent akk. Nniɣ-as, ceggeɛ-iyi-d tteswira, ceggeɛ-iyi-d tteswira n wakal n jeddi d baba. Yuh. Ceggeɛ-iyi-d tteswira n wakal n jeddi d baba. Ceggeɛ-iyi-d tteswira n yemma i ǧǧiɣ dinna. Ceggeɛ-iyi-d tteswira uẓekka-nni n baba. Ɣas jeddi ur t-ssineɣ ara, yemmut. Ceggeɛ-iyi-d tteswira n taddart-iw. Ṣḥab lqahra, ad inin ula teẓram arkelli. Tcudd ar Friḥa. D Iɛeẓẓugen din i sɛeddaɣ temẓi-w. Ceggeɛ-iyi-d tteswira n Yiɣil Buswel. Ḥedd aḥnu fell-awen. Arrac n Tegzirt, arrac n Yiflifsen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah! Setti n dinna, jeddi n dinna, Iflisen sɛan yiwet lḥaǧa, snulfan-d lḥaǧa ixeddmen akk tura di le monde, teẓram-tt akk, teqqim deg umezruy, d sslifa. Win akken ur neẓri ara, nella deg umezruy, nekkni seg Yiflisen. Ceggeɛ-iyi-d tteswira n wasif n Ɛemrawa, Lwad Ɛisi, n wasif n Lwad Ɛisi. Acḥal, acḥal i ksiɣ dinna. Yerna asaf ɣer ṛṛmel. Ɛemreɣ iẓra. Acḥal les remorques n traktur. Ceggeɛ-iyi-d tteswira. Tin ay yeslemden tayri. Tidak i ɣ-yeslemden tayri. Ceggeɛ-iyi-d tteswira. Tlawin merra tiqbayliyin, tiqbayliyin anda ma llant, deg Wat Wasif neɣ di Buzgan, deg Buɣni neɣ deg Wat Buɣerda, deg Iɛeẓẓugen neɣ di Bgayet. Ceggeɛ-iyi-d tteswira n yemma Mira, ɛerqent akk tudrin, tmizar n Sidi Menṣur ar dinna. Ama d Ubiẓar, At Ubiẓar, ɛzizit fell-i. Imalusen, zger akkin i Ɛemrac, ruḥ ar Ssuq Lḥedd. Ad tawḍeḍ akkin, ad tɛeddiḍ alamma d Iflisen. Imaguraya, Timeẓrit. Akk tudrin i iɛelqen ar Imaguraya. Mebla ma nettu yiwet n tyemmat nniḍen. Tagi d Yemma Huda. Yemma Huda, abrid-is di ɣer Yiflisen. Ur ilaq ara ad tt-nettu. D tin akkenni i d-yefkan aṭas i tmurt taqbaylit. Lwennas Ḥemzi, n dinna. Nettraǧu melmi ara t-nwali, ad d-ters lehna. Ur ntettu ara yemma Mira. Ur ntettu ara Mimuna. Ay At Ḥiẓer, anda akka tella yemma Mimuna-nwen? Tubiret. Tɛerqem akk ar dinna. Wigar kulli cukkteɣ ilaq ad sen-nefk azal. Mačči d nekk i t-id-yennan, d ayen i d-kkseɣ deg umezruy n wid iketben, n wid i d-yecfan, n wid i d-iḥkan, n wid i d-yennan. Nekkini, d asiweḍ kan i ssawaḍeɣ. Tamurt-iw taqbaylit, nekk n dinna, ttjur, azemmur, lexrif, ṛṛemman, nekk n dinna, ibawen, lebṣel, ifelfel qerḥen, nekk n dinna, tasulla, aɣeddu, mi ara d-imuk akkenni, tizwal, inijel, nekk n dinna, taga, nekk n dinna. Nekk d aqbayli. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ay iqbayliyen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwaḥ. Awal-iw ar da. Ceggɛet-iyi-d tteswira n yemma i ǧǧiɣ dinna. Ceggɛet-iyi-d tteswira n Lqahra. Ceggɛet-iyi-d tteswira n Yiflisen. Ceggɛet-iyi-d tteswira n Iwaḍiyen. Ad ini d-zewǧeɣ nekkini. Ceggɛet-iyi-d tteswira n Wat Wasif. Ceggɛet-iyi-d tteswira n Weqbu, n Riki i ḥemmleɣ. Ceggɛet-iyi-d tteswira n Yilulen Umalu, n At Wezgan. Ceggɛet-iyi-d tteswira n tudrin akk n Bgayet iɛelqen ar Yemma Guraya. Ceggɛet-iyi-d tteswira. Ceggɛet-iyi-d tteswira. Ceggɛet-iyi-d tteswira. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥadret ad tettum. Ḥadret ad tettum. Taqbaylit ad tt-inna i nebɣa. Taqbaylit ad tt-inna i d ṣṣeḥ tella deg wulawen-nneɣ, deg idammen-nneɣ, deg uqerru-nneɣ, deg wallen-nneɣ, deg imeẓẓuɣen-nneɣ, deg wallaɣ-nneɣ, deg yiles-nneɣ. Taqbaylit, taqbaylit, taqbaylit. Ḥmed Aberkan, ad nettsellim akk fell-awen a Leqbayel. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Bravo.